Édém imanna tatmada, aro yirmulo. Odokké nok anné abu luposubakubon. No anné abu luposubakun no. Guys, silokké anu video sopé ngo sir rokompé Amdatoli kol nolum ngo lugela video ko mogela ngo upload kajen. Osa misa dém nolum ngo boma bilangkula léngkanyékumka émpila odok légapé ajjoko uyellang émna siro rokompé ngo video ro upload dakdo nolum lupangka. Odok aroné miséné next level ké mane buari néng lanam dé aroné miséné. Édé noluk amik kokki noluk aíké édé buari né dém ragging lanam dém nolu kabegyé, odokké video sé skip mapé nolu kapayé, murokké murbo kangam mílo, tadam mílo pak nolu bujiyé, kapí karon do kapé bí gípénam pikan, ukum dokké gíkané, nai bí lambu dokké édémpé lupa sumapé ayatom gíkané. Édém kinnam légang nolu video dém skip yoka, odokké sémopé ngo next level bíroméin luduné na, aníng ai aníng. Sokkídín dunia din so mímbír pítomané, amiké nédém langgola na. Duggo bola, mosti mari gola supak. Aníngé ijjot pénamé nokkídíné bura okai dé na, gera menjek dé na. Mímbír bak patomane baru, ai next level a. Nolu aropé méngkítopen. Bair bolokké so Assam sok gísang, mimi ge kula kapí do émpé édém ami buari né édém émpé langkunam légangé émpé mílo bair bolokké sob gísang kakun émpé mílo. Bíman ludagan sémpé, ngolu bair bo émpé dumang, ngolu sekai kémpé tínggo dogola dumang, ngolu hopun ko ngolukké médak émna. Éddané émpé mílo next level a hopun dé émpé mílo. No buari lanam hopun dé éddané. Anídak, ngo anídak dei, next level bro, ngo anídak. Ekdom ngo aníngé sin kablíngé sin duglu sullung, no war édémpé iyépé émna ngo apir ko sin mémangai. No aidak aimang nokkéin, édémípé kisuman taniyém rosla ba kisuman taniyém édémípé mélíkla amil yamné lanam gínam édém bulum mélíkla na. Nokké sin mane édémpé pangkuna nokké record dungai. Nom sin aida aimang sodiya toko buroi bopé kangkin dagaboi. Ajon pelulo émna kangkin dagaboi. Kapí kolok ako supak ako amiké néngé moribom pénam pikané. Kapí do émpé mílo hopun dé édémpé ikan émpé mílo. Ami kítoka. Ekdom, odokké Mising réngama sémopé, ngokké video ektang ko dung ngo sir rokompé. Amdaro mane jabor bupurak do lugela ngo video dém upload takjen, next level ké yamné lanam dé aroné miséné. Édém kinnam légangé nolu video sém skip mapé kangap popayé, odokké ngo boma bil gítak kujen, noluk aík amik kokki sé bai bí. Omma mépakgel gíné hé bai bí. Ekebare bík ragging lana ko nolu kabegyé, émpidaggom sin odokké video dé sposto manggom sin nolu kabiyé pé émna nolu ko dé toga légela, siloké video sém start gílaboi. Akong koi. Milbore dua suma dane eke durane kamane. Ma ukum do te duane ukum do na. Dungai. No milbong ukum dokké dukdune, na okolokké dukdun? Milbong ukum. Odokké par milbong ukum dukdun. Acha, loi de. Ami loi dukdun. Gran no nai. Yur yo. Ayo. Ami. Yur dun. Yur luna ma. Ha? Yur ma mejum suruna. Ijjot dé borbad pé mílo. Laksin kidokoi lagima. Kintu ijjot dém bosai pé kuti kuti bosor lage. No méngkítopen. Odokké supak katopen. Kapiné dhamakang solildun. YouTube ém open na kalamang, Facebook ém open na kalamang. Kamíloi next level, next level, ami buari néngko dukbokang émdang malanam. Akoném taiye, oi atayém na, o. Oi, édém édémpé ami buari néngko dukbokang émdang malanam na. Oi. Omangai dungai. Kapé édémpé next level bí dukboka sonam na. Akon do luye, sémpé. Oi bhai, next level bí kela. Ami buari nédém édémarpé lapa mangai, édémarpé dukbopa mangai. Yame gela kapil amil nédém baru laludang na. Amiké nédém na. Amiké nédém kapil laludan baru. Akon do luye ako. Hui, pagol la édémpé langgodang né nam na. Kisuman dé akon do luye. Hui. Bikoyém né ludang né ka. Aídé ludak tapa bukpa bugla agom dém ludak émpi gela aíké lamku karang berkusumang. Lamku ka ko yar me bepusu kinman tani dé mokom na luyenam na kisuman ludak. Oke sémbum ngo Mising réngama ngo lubiduna. Oke séko sin aimapé méyoka, oke ngosin bojeko video sém araipé lugemabo, oke nolusin kaling gorkabopé, oke star laboi. Ngo detail sama lapor. Ekdom imanna tatmada, aro yirmulo. Odokké nok annabu luposubakubon. Nok annabu luposubakun no. Nok bang luposubakubon. Okkom na? No luposumane. Okkom na? Ménsu émdan. Ménsu émdan. Ada mobil ka? Milboram ka? Milboram ka? Aro la kono pura recording dung dei. Terus sila recording je mang. TMPK luposuka émdak. Luposukan. Kongkoi. Okkon bí? Okkon. Podobi okkon? President, secretary na dolu tani? Ma dolu tani okkon tani? Dolu tani. Dolu Riten Sungkurang ai. Okkon district committee gídang ne nai bottan leader aji leader. Riten Sungkurang. Riten Sungkurang kun hoi ngolu érém botta iye kubon. Botta iye kubon. Odokké sémpé toile. Sida sida ko. Nok milbo dokki nok ol bargana. Bujila bo? Bargana bujila ai. Oke nok. Oke. Oh, nok bai. Oke nok ayo dé. Kola. Belum. No ingam ketak bo. No tolam pairem. No tola, tola rak, tola bang, tola pai. Sida sida doi. Gítag mílo. No, bík, nok bai, nok bai, nok ngasa biye. Duboye. Ma tola rak, tola bang, mane tola mamul yampo kulo yekung kin tola mamul song dupai. No, tola bipai kung. No ayo lang, nok bai dé, nok milbo ta sorto ko, nok milbo ta lata. Agot dokké nok milbo to agom bíng nase abun nase talla, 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 silo. Nom late na nomsin labi takung. Nomsin late labi takung. Ai? Odokké labila silolo tattakbo. Supak kolokké, noni né milbo. Attai odokké plus, abun nok baiké agomém, lepobok sokap dana kumie rongom darop darop lamna, kesupai. Pagir pangmai. Kesu ya? Pagir. Milbo rokko émna lalai lamalai ngo ukum so ngolukko so gídung ngoluk soritro ni milbo kella dongo pon bum attai ko tumo pon na lai mene bimo lama je agom dan mutar lama je ngoluk apa sorto medan na tak pae. Ada doirem no aicam mami so ketok silok simo ako kala milorok laganga. Ngo aimana paling lagi ako sampai raja madalo. Sim ké doi ngo mang. Sim ké doi ngo mang. Ada pira aimana paling nango. Dei. Ada pita majam mami tok. Silo ayat ada lagi nyampo ayat kapi ekun. Rok ayat kapi ekun. Ada mami support doi milo ako kol kemana mano. Ani ako genda mano. Kindang malang. Apa itu foto? Ako lo bo ko. Nolukko bo ngo information lama tani mang. No kolok Guwahati boko case no solat kakun nom. Nom miyalo gíka ama bu bonnam ke aku kan. Odolokko bo record dong. Ompurno dusutok no milo kol gíné mang, gíné ba sogosin nom duye pang bisas ma. Sesi yampo yakara ampe tani sé, alkatara jibu si borok muno. Isposto pa supak, ada agom kírídém no manien mani mai, tukta ringgala pelayen pelamayen. Sakti jol pelayen pelamayen, sé nam gortung ako, ngolukké. Odolopé doirém kíbíng kílo dam nak. No kapé mara, no pelaye, no tangai jen no. Pelaye no. Isposto kutok. Murdo ka murdo ka. Bottau palo to, bottau to rokke. Kapé kapé. Omok la, o awo kola kal jete yamang ngapur ngai. Sém pidak no mas postarok doing kodong. Dei. No mutpé noluk dolu bokké supak nok lukam pai. Nok lukampé, nok né milbong érangé, nok anna bu éralok complain kama. Kintu yampo kapé gil jodi so bisar ko saral gímílo, doru system pé nom kintu mamayé ngolu. Édé sida sidi doi. Dei. Karon doru sokké sin manon man kodung. No jiyori mílo ngolu lukol gímang, karon no buari ko. No luko to, ké dari doyum ke, doyum ka utur bi ko. Aro bilama ampe kiye. Boro lok karo. Mami suru to. Adare lukur binang kaborak tu. Na lukur pa na. Lukur pa. Milborok ki, main to ayo tagap to. Nok milborok ki, nok baiko ki, nok ayo ato. Purno so milil dulayen, dulamayen, nok bai bí ere oiya émna lunam ko tan, no taiyen, tanmayen, ba no bai mé kam ngo mani payen, no MA gítak jetia no ajia no bai no kam mani payen, ba ngo kakímala nanima, né milbonga, baiko ki kap omojuap solilayen, no rem mépusuran, mépusuman no rem oluka. Solilayen, solilama, nei. Solilama ngolu ajir bisar raino mau kuri. Odok plus la lutu na. Hukum bogol ni, nei. Aom ma aom kom da. Ada aom mara so aom yene emna na target latang ne lama ne, ada pun suka. Plus tera na lutu. Ada plus tera lutu na. Lukuto. Lukuto kai lukuto. Odokké koyok agom na pé okai dé. Ale pelayen pelamayen. Saki dolayen. Saki dokai supa. Pagi ai. Pagi ai. Aida. Nolu mo puna mago nei. Mas ngo rang isa perlu nei. Agom ngo mas bibostha lumana ngo. Mas bibostha nam yampo ngolu ruso poye. Ngolu mina mui gokpo ngoye yampo. Murong mo bina ruso poye yampo ngolu. Ngolu agotiya nolu tano rupa.